aho hari mu ndwi iheze muri komine Kayogoro mu ntara ya Makamba, aho impunzi z'abarundi zo muri Tanzania zarungitswe mu Burundi kuraba uko vyifashe. Zariko ziraha icegeranyo leta za Tanzania n'u Burundi hamwe n'igisata ca ONU kijejwe impunzi HCR. Kubijyanye n'ubutungane hariho ibibazo vyagiye biraboneka kigaragaza mu bijyanye n'ingene babanye ku bw'amatungo. Abahunze bagarutse abashobora gusanga amatungo yabo yaragize ibibazo. Rero bariko bagerageza kubikurikirana, hariho indongozi zimwe badashobora kuborohereza kuri ivyo. Ivyo rero bica bituma uwahungutse acagira n'umusigaye inyuma ati iyo nagiye imyagenda. Ivyo rero biri muri izo mvo bituma umuntu wese atashobora kwiyumvamo ingene ashobora gutaha. Abo bariko baratanga icegeranyo baramenyesheje kandi ko abahungutse bakumigwa mu kibano bakanaturubikwa bigatuma badatekanirwa. Nibazo twebwe turavuga bijanye n'abantu bahungutse bivanye nuko yabuze ahungutse uko n'ukuri umutekano ashitse ntiyumvirizwe uko n'ukuri umutekano. Nugiye kubijanye n'imibano hagati y'abahunze n'abahungutse, jewe aho naragerageje kubaza bukebuke n'imvugo z'agahema, hari n'imvugo z'akigenzo bijanye n'iterambere. Hariho amashirahamwe leta yashinze yemere kubajamwo mu gihe waje usanga ayo mashirahamwe barashizeho. Ivyo rero nawe abona kumengo n'ikumira ifatiye ku bahungutse n'abasanga. Kubwa amasoko yacu, ico gikorwa cyo gutohoza ngo cakozwe no mu ntara ya Rumonge, mu gihe vyari bitegekanijwe ko ico gikorwa cyo kuraba ingene ibintu vyifashe mu Burundi kiba mu gihugu cyose, siko vyahavuye bigenda. Amasoko yacu atumenyesha ko abatumye izo mpunzi gutohoza baciye bahagarika ico gikorwa, basubiza izo mpunzi gihutihuti mu makambi zavuyemwo. Vyari bitegekanijwe ko bari kumarayo imisi 10. Rero kubera kuvugisha ukuri kwabo banse guteranya bavuga ukuri, iyo misi yaciye igabanywa, bamazeyo imisi 5. Basa n'abaje babirukana leta ya Burundi na Tanzania baciye bagira inziko kubera bavugiwe ivyo batari biteze batari biteguriye. Izo mpunzi zarungitswe mu Burundi zari 14 zivuye mu makambi ya Nduta na Nyarugusu. Zari zagiye mu bucagucagu bwo ku munsi wa mbere w'indwi iheze, zisubira inyuma ku wa gatanu w'iyo ndwi nyene.